Baksa-baksani khorokni kubui hamjangma tongphano paithago jora saya phaiui ma kaglai thango obono swngcharni kubui tini omo haino wngkha khoroksa takhuk tei khoroksa bukhukni kothoma borok salgwdwngma rongui khorokni kaham kai hamjak phailaifano tini jora saya phaimani bagui borok hwnwi hakchal wngnani nangkha o takhuk ano bini kothomano share khlaikaba himdi chwng khwnawi nailasiwano o takhuk puila bini yar bai kaisa melao thanglaikia afurbo bini yarno hai hinui saka yar ano khoroksa bari bai choliri diba hinui samani yagolo bini yar bono bini best friend bai ke choliri kha apuni yagolo borok kahamgene kok salaiui kahamgene mala lai tonglaikia boni relationship bo kahamno choliui tongo apuni yagolo plastic o brini nokni guardian rok saimanei o brini yakni phun segina sika o bwrwi phun segina sijakmani bagui o takhuk bai o bukhuk mala laya wngui tongkha salgwdwngma rombui aboni yagolo o takhuk wanajakha bini oro call khlaimani tamo phone bo suijok call bo habya hinui wanajagui bo salcha bini noganani mwnanyo bo ati hinui saka nini bai ni phone tamo switch off sa hinui bo saka gafru o bini paraganani bini mwnai bono ati hinui saka o takhukno bai nokni mang kholia phundok bebakno seginai paijaka hinai gabon pore o takhuk belakino wangjakha tai belakino mokol mukti kalaijaka asuk sarbrum brum malai tongmani asuk sarbrum brum nuglai tongmani tabo angtangi bo bai hakchal wngnani nangka hinai bo wana jagai kapkha apuni yakolo sani saptani pore bo bini o paraganani mwnani yaktei bo bini phone rohori rika o bwrwino abuni ulo o bini mwnai o bin bwrwino phun yaphari reikha nini sela phun rohoro hinai afuru borok kok salaikya tai borok harai thangnani bagui kok jablaikhya salcha o bukhuk bini buma bufa nogo kwrwi sini bo o takhukno call khlaiui napaiji hinui sawui o takhuk bono tlangui thangkha tai borok hakchal mawai khe kharai thanglaikya o bukhukni buma bufa jong o bukhukno nogo nukphai wngui wana jaklaikya tei naituglaikya naitugma yagolo o bukhuk bai o takhukno kaisa jagao khe manikya manima yagolo o bukhuk bai o takhukno swkagui tubui phaikya bwrini buma bufa jong swkagui tumani yagolo o takhuk bai o bukhuk kogo ma salailia numu nuglailia mabo malailailia oma haikeno o takhuk bai o bukhuk salai thanglainani nangkha salcha o bukhuk bwkhani tektono soi manjagya wngui bithi chawui o swngcharno yakarui thangkha tei bo thwinani swkang o bukhuk boni paraganani bini mwnani thani chiti kaisa swiui yaphari kalangkha o takhukno yaphari ridi hinai aboni ulo o takhuk o chithino nugui mokolni mukti kalaikha tei sirigui kapkha afuru ni simi o takhuk mai tei chalia kobar hai wngui thangkha tai bini hamjungma borok bono yakari kalangui thangmani bagui omono o takhuk bai o bukhukni paithakma laima tei borokni kubui hamjakma amsuk jorano pai thangkha obono ang sana musungo kubui hamjaklai tongma jagao swkakmani belano saya tamani hinke yakhem chlaya kha bwrwi derawi thango oboni bagino kubui hamjak tonglaima jagao swkakmani belano saya bye bro norok tinini video no sajagui tonghanke like comment share khlainani tapokdi tai channel no katalangui tonghanke subscribe khlainadi hambai norok jotono kaham tong